Erha wa rre emwa na. Saboyẹn. Uwẹ ghi mobọ wa ru na. A miẹn uwẹ, wa miẹn uwẹ vbe odẹ na, ka sọn kava ẹ miẹn ọ. Ha? Wa lele vbe ofẹn la ẹmwẹ. Wa ghi ru na, ẹ ya deba kpọta vbe zigan. Ẹn? Egbe uwa wa gu ẹmwẹ. Rhunmwuda a iran ni, ẹ vbiẹ owa, ẹ vbiẹ odẹ. A miẹn iran vbe owa, a miẹn iran vbe odẹ, iran vbiẹ evba fan, iran vbiẹ evba fan. Iye, I ma la to proper. Wọn, HK lẹ ko ya ọzo. Ba lẹ ko ya ọzo ya fọ. Ah! HK! Iye o, iye, HK, hire killer nọ. Hire killer, wa gbe tẹ nọ ni sẹ. Ẹ hire killer, HK, evba ni ma na ko, ma ni gbesi na ko ya gbalẹ igho kekere. A vbe bo ma ya miẹn igho wa. Nene hire killer. Ẹ ma ta, rhunmwuda HK ni mẹ, hire killer ya fi ẹre. Ọ, mẹ ma na owẹ khin na. Ya ni ọ ye. Ẹ kene a wẹ vbe sojo na. Ni a na je wo ya mu ya do ya fi igho. Ẹ ọ ye. A do gha rrọọ shi, ọ gha zẹ igho vbe a na miẹn rrọọ. I, a do gha rrọọ. Ẹwaẹn. A wu, wẹwẹ o. Ẹwaẹn, la o. Ye ẹwaẹn ni ọ wa. Ẹ ya vbe rhie azigho. La o, ẹ ya vbe rhie azigho. I ma ye erha mwẹ ya rhie azigho. So don't try it for myself o. No use me take chop money winch, abeg. No use me chop money winch. Baba. A dobọ miẹn gu gualọ ọmwa ne ọ ya rhie azigho, ye iyuẹ ya rhie azigho. Uda iyuẹ rua sẹ ne ọ ti bi igho. Uti yi, ẹ ma vbe wẹ. Uti yi. Iran wa ne ọ rua bi igho. Ẹ ma, u ya ye hẹ na, wẹ ye wẹn. U rua sẹ nẹ. Ẹ ma ta. You big pass. Wẹ, ẹ ọ kẹkẹ na rhie azigho ni. Rhunmwuda, u vbe emwi ne ọ gia ya ru. Kọnọ. Ọmwa ne ọ rua, ọ bi igho. Use your mama take chop winch money. She go give you money big big. Iwinna ni winna ye ọzọ ni ọzọ, ọ gha zẹ igho ye ọzọ. Ẹ do bi si mẹ, ọ i mia ru ya ni mẹ na. Sa zẹ igho ne ọ rua ẹre. Emwi ya fẹ a ma ba, ya fẹ a plan baba, you go enjoy me. Promise mwẹ nẹ. Wa promise mwẹ wẹ, u ya mwẹ rhie azigho, iyuẹ khian rhie azigho ke. Baba, phone na vbe kọmputa, e ya miẹn gualọ. Wẹ sa zẹ igho ẹre. Ẹ do tu wẹ vbe, ọ i mia ye ne. Baba, igho a rre, money go come. Wẹ a rre la pi igho na kpa rrie nene HK, ma ni igho ne ọ ladian o. Ladian, baba. A ma wa do mu mu ẹwa khian. Wẹ wa tie ẹbu wa igho wa vẹ ladian ya. Uti yi, ẹ ma vbe wẹ. Wẹ wa kẹkẹ na ya rhie azigho da, u mwẹ emwi ne ọ gia ya ru. Mwẹ emwi ne ọ gia ya ru. Mẹ ma ru wa, wa ma mẹ. But u hama nẹ kere kere sha. Ẹ sọ ala wa, sọ ala wa. Buy me one bottle of beer, ya ne ru. Okay, ne ru no. Money come, you go smile for me. Awa, awa, ọkhan mwẹ rhie ritual. Tètè bí ẹ̀mí ya tẹ̀lé. I, ọse mwẹ ko yọ. Ah, what a top, Osimabi. Good brother. Emwi mwẹ Osaboyẹn, la wa tie ni wẹ. Ah, anyway, eni mẹ Queen Lapos. Queen Lapos. Ovbi ẹtẹto fi sokpan, eni na do tama mwẹ na, eni Ẹdo. Eni Ẹdo, eni is a egregious Hebrew words. Hebrew words. Anyway, sha, ya tie aro ma ọse. You understand? Egbe vbe aro, at least, any moment from now, a degbe vbe miẹn egbe vbe ẹdẹ ọvbehe. Okay. Eh? Vbene imẹ ye Canada lo, I ke ladian. Like, the one who ya miẹn mwẹ. Wa do no miẹn mwẹ na. Wa rre this street now, very street now. Wa la sotọ. Eh? Then the first turn by your right. Wa na wa pẹtẹ with the red and yellow. No, oh. Blue Coffee's Colony. Wẹ ke ma bẹghe nian. Ọlaitozo, ọ ye mi ọkpa nọ Ọlaitozo road. Okay, ma bẹghe, wa la sotọ nọ, you no turn again dia. Ọ ye, te wẹ ne imẹ bẹghe emwa na nọ ra. La number wa rhie mẹ na so that wa de, e ba direct wẹ, ugbo so ma na vbe yan dẹrriọ, ya direct wẹ wa de. Okay. Eh? Ẹ ko gbọn ye ma. La ọni ba wa kpata ẹban. Queen Lapos. Queen. Queen Lapos. Queen Lapos. Queen Lap. You said the money, why you queen, why save? It just when the boy, yeah, go agbe, queen, go agbe, yo. It's a lucky person here now. Okay, I be flower grab. Ah, we feel na kwa bigger na, no, no. Yeah, enjoy, yeah, well, no. A lucky person, well, yeah. Ah, oh, we fear for, ija no, we see, eh. Anyway. Oh, yeah, I say, oh, well, no. Be happy, I go here. All the free girls, so tell is a lucky person. Ah, no wahala, we not tell. Yeah, very lucky person. Ah. Ya o, wa ne gẹ na rriọ. Ko bi gẹ vbe obọ kpa fi na. Ẹ ma vbe wẹ, ma nu ya khian. Ne a tọ, ena agbọn na ma egbe. Ẹyọ ọkpa dundẹ ma, eva dundẹ mẹ. Ẹguẹn miẹn okuẹzọ o, ẹguẹn miẹn okuẹzọ vbe egbe. Epa, dọmọ. Dọmọ, sir. Dọmọ. Epa, I gualọ ọmwa. I believe this other is precious. Emwa na wa ghẹ, Osabọ yan eni ẹ. Ọkọ de ko wẹ, erha wẹ khian. Eno wo Osabọ ma rẹn ru mwẹ. I ma ka wo Osabọ ba mẹ miẹn zọ egbe. Egbe ọmwa ne ọ ye vberriọ, I ma ya oka ẹdẹ na ya gbe sin, I ma ya oka ẹdẹ na biẹ mwẹ na mu otọ. Ẹre owa na, ẹre idun na, ẹ vbe rhie ibozo na rhọkpa. Egbe ọmwa vberriọ, ẹvbo Otubu, a na miẹn iran, ẹvbo Otubu, kene ẹvbo Otubu wa sẹ. Epa, ẹ o, that cannot be applicated. I wa ku wa kpe wa do gualọ mu wẹ emwa na. Epa, why are you so like this? Wẹ kunu wẹ ke kpa. Iya, I ma kunu wa mẹ ya. Eke na wẹ nene wẹ ma rẹn. Where you dey go? Egbe ọmwa vberriọ rre idun na kọ. Ọma, iye gbọn je. Ọma, I need to lose. I need to lose. Dọmọ, move. I do. I move. Ọmọ na gbọn wa je. Wa so wa. Wa so wa ka mẹ wẹ ne a rhie tramadol nuẹn. Ọni ukhuọ mwẹ mwẹ. Hai, gẹrẹ wa miss injection mwẹ o. Ọ kẹ na tọ wa lẹ vbe Uselu. Hausa so iwẹ sẹ bẹghe vbe Uselu wa ni a ghi kẹ na lẹ vbe kẹ na wuna. Hai, Uselu Psychiatric Hospital. Sabọyẹn. Sabọyẹn. Sabobo! Show. The book I told you can wear. Ẹ, ọ ma gualọ ruẹ rre. Mad woman. Ọ wa gualọ ruẹ rre, ọ wu gbe gualọ, ọ wa rhunmwuda kẹ ruẹ. And ọ vbe wa nọ. Oh, baba, ẹ nene gẹ mẹ kẹ de na gbesi. Eh? Na craze person o. Vbọ gberra ghe? That no be craze. Vbọ gberra ghe ọmwẹmwẹ? Ọmwẹmwẹ mu gbọgbọgbọ vberriọ a. Vbọ gberra ghe? Ina ku ina, ya kparo owa na, ya kparo owa na, baba, vbene iyọ ma like ẹre. Eke wa kọ, ọmwẹmwẹ. Ogun ẹmwẹ mu obọ rhie, torí ẹmwẹ rhie wọ rhie ẹgbọn mwẹ rre. Oh, ede wa gbe baba, ibalọki, o wa nọ, ku le khian. I don't understand you, baba. I don't understand you. No be lie o. Oyinbo wa ta lọ khian. Ẹ, ta lọ. Wẹ ya ta lọ na. You know, you ta lọ, ya ta lọ, sẹ gun agba lọ. Na wetin my eyes reach o. Nothing, you know, you don't say anything, you leave am like that. Ah, ma, Sabọyẹn wọ mwẹ khian. Akpọsa gua wo dẹdẹ gi ma rẹn. Ọmwẹmwẹ na ladian. Mẹ khama ghe dian la, ọ gele wa vbe zuọ khian, u wa kpa ura ruẹ vbe ọ ya gualọ mwẹ mwẹ. Ah, Sabọyẹn wẹ too much gbe nẹ. Hai! Bi yu ọ rrie sha. Baba, I de o. Wa rrie. I rrie iwinna. Iwinna. Yahoo, yahoo. Ah? Odaro. Iran play keyboard. Odaro. Baba. Di iwinna ne u vbe winna yi? Ẹ na, wa ghẹ. Wẹ mẹ ọghe iran yọ ma rria zigho vbe yahoo yahoo. Iran yọ ma vbe. Ah, ah. Uwẹ wẹ te imẹ kọn. Mẹ ghi mẹ mwẹ erha vbene u ye na. Iye ghi rọ, baba rọ. Odaro. Baba. Mẹ wẹ a ya rria zigho. Odaro, rhunmwuda imẹ wẹ na yahoo yahoo yahoo, wa ya mwẹ rria zigho. Ẹnu a biẹ 100 naira. wa agbe wa. Wẹ, u ya rre udi mẹ aro yahoo yahoo, u khian yi mẹ rhie azigho da o. Wẹ a yi mẹ rhie azigho da o. Baba, ọmwa ma winna ẹre, I vbe miẹn ighẹ gigi ẹre, u wẹ ne iran vbe winna. A wẹ yahoo yahoo, bu ẹre mechanic. U ti winna agbọn. Iru wẹ ye Dubai. U wẹ ne I ya wẹ doctor. Ẹhẹn. I ma rhie wẹ ye square one wa. A wọ ẹre na. Rhunmwuda imẹ wẹ na wẹ yahoo yahoo. Ẹre na. Ya vbe fi, a fi igho rre. Oh God. Egbe wa wẹ baba. Rhunmwuda, a khian. Ẹhẹn. A khian rhunmwuda, mẹ gu ye na, ye sọsọ na. Erriọ yahoo wẹ khian vbe ye sọsọ. Rhunmwuda ọnii, afianma fi mẹ. Yahoo ne uwu ẹre wọ yahoo, yahoo ẹ. Ọmwa ne zuọzuọ sọgọ bọ ọvbokhan ọ de yọ. Wẹ ya wẹ nian rhunmwuda, agbọn ma ma wẹ nian. U na ye vbe kpẹkpẹyẹ, ghe ọ viọ wẹ otọ pẹtẹpẹtẹpẹtẹ vbene a ghi kpẹkpẹyẹ. Odaro, rhunmwuda imẹ wẹ na ya rhie azigho. U ba ẹku. U ba ẹku. Rhunmwuda, I wẹ ọna ya mu agbe khua. Mẹ a fian mu wẹ wẹ, ẹ vbe fian mwẹ, afianma ruẹn, ẹ vbe fian mwẹ. Rhunmwuda, wa tie mwẹ vbe asọn, I khuẹnniẹn. Wa tie mwẹ vbe avan, I khuẹnniẹn. A gho rhia. Avoyọ ne ọ ga. Odaro. Ee. Vbọ re vbọ ladian? Iye. Wa ke de vbọ? Ọ wa ke wa de na. Wa ya rhia wẹ dia. Ẹo. Do miẹn wẹ. Sabo, my brother, help your brother. Understand? Ya wẹ winna Sabo ye. Ya. Wa wẹ winna, mo ma biọ. Wẹ ibo na vbe jọ ni agba agreement nu. Ẹ ọni. Yahoo, yahoo. Yahoo, yahoo. Sabo wa. Odaro, kọn gbe sha. Iwinna yahoo, iwinna wa nọ ye school nọ. Iwinna yahoo, iwinna ibiẹka. Ugbẹrẹ gua gbọn gua ti, wa ke ya wẹ ne yahoo ẹ. Ya, ẹ ya gbọn. Ma mwẹ Sabo yẹn, yẹn gu wẹ la wo wo. A khian vbe ọdọ ne ya vbe mechanic, vbe avbe shoemaker, avbe vulcanizer ni, ọ fit wẹ. Ẹ yahoo, yahoo. Ẹwẹ na gualọ mwẹ obọ, ya dẹki wẹ bọbọ. I will try. Imẹ ya wẹ vulcanizer. Ọni a ya die unu Jehova. Imẹ erha mwẹ rrọọ. U ma de Jehova, u dọlọ ẹre, ọ kpa ẹkpa. Gha te wan agbọn mwẹ, te ọna vbe mu ne ọ ma khian ni. Mẹ te ne ya miẹn gha agbọn a tie mwẹ vbe. Unu ma mwẹ la wo. Wa wẹ yahoo. Yahoo. Ọ ma easy. Ìyẹn ni a vbe miẹn winna nọ easy a. Ọrọ nọ easy. Kakabọ. Shoemaker easy, mechanic, ọni vbe nọ kherhe. Ọni vulcanizer, ọni ya easy. A vbe winna izozo ni wọ easy. A ma mwẹ wa ma mwẹ. Odaro, e wa la rọ. Vbene ima ni ye, ọ deghẹ mẹ ye, ne mẹ ye vbe wẹle nọ wa. Ya wẹ ya miẹn ọga mwẹ ya gu ẹre guan. A ma gha ku o, ọmọ na ku dẹkẹ. Iya, igbinna ya wẹ a, ọ na gbe mwẹ ye ọhun. A ma dẹ kpa wa na, deghẹ wa ya zua ne wa ko to ta wa na. A khian wa. Ẹsọ rọ. Ugbo na, ẹ wo wa ma yi. Kọ. Avbe ni ebo. Utu mẹ wo na, wẹ se fo wa e. Afa, client ni ru nọ level. Am I drop? Bros, here the level like where wa wo. Just try for this work, I won't be lying. Wa use almost 1 month or 2 months, one pipe, at the end of the block, but one go as well, so what before. But this work, no easy, no easy. No fit continue this work again. My brother, damiọ, a wa zin egbe. Iwinna na ma easy. Ẹmwẹ ya fẹ ne uwẹ wa miẹn wẹ, ah, iran collect, iran hama. Izin egbe nọ, eso wa rrọọ, wa lele, wa lele client ọkpa for good 1 year. Emwi no by drop. Understand? Izin egbe ya mwẹ. Understand me now? Mẹ nọ uwẹ, you know, no, uwẹ ma no gbọnọ mẹ egbe. So, Piera. I don too hustle. I don too hustle. I don tire. Wẹ na ghọ ni. We sub ya, if you want to give ya, akpa owa re. Eh? My brother, I tama wẹ kua. Ẹ ya wẹ ne ọ ma khian rhunmwuda wẹ ghe, ghe, ghe. Wa relax. If your time come, wa vbe hama. We wa hama, my brother. Iye na miẹn tu wẹ dia zingo. You understand me now? We relax. This one no be matter. Afa na, wọn hàn lè rọ. A yọ woman na. Dona, ja. Wa ri, mi ri ewu ẹ. Mi ri ewu. Brother, how far? Irọ. You. Iran rhọkpa rre owa. Ọma, no wahala. Hey, laptop na, a zẹ vbe ji ku. You understand? Wẹ keep ẹ, wẹ ka na, wẹ ma wu, ẹre ya mu kekere. Wẹ ni keep ẹ? Keep ẹ, la, ẹ gẹ fo obode, mudia, ẹ ya mu, a mu, na mu, mu. Rabọ wa, rabọ wa. Da gini gbere ya na ka. Uda o mu esi, ẹ fi ẹgbẹ gbe. Ẹhẹn. Vbene I ta ba mu ẹre esi. Wọn, ya de miẹn ọvbehe. Okay. Ẹ ko yọ. Odaro fe nẹ. Atọ. Ọ ye wan, wan, wan. Ọ kere mẹ collect nẹ. Irẹn miẹn ọna. Avbe ebo na ru ya gue agbọn. A wa rre owa vbe odọ. Etu wa wa tu wa sọ. Get up. Avance, get up. Go also, go also. Also gbe uwa. Tobọ ghe a biẹn na kọlẹ wẹ. Go also, go also. Hey, Oyibo. The money you bring, my guy use to buy Benz. I need my own money. Oyibo. Ogbon. I said the money my guy used to buy Benz. I need my own money. Eh? My own money, my own money. Send another money. My guy use that one to buy Benz. Send another money. Yeah. Fuck you too. Fuck you. Down, down, down. Okay, okay. Atala fian na. Oko. Woman na kpa na. Fian. Odaro. Baba. Hai, wọ ya gbera. U gie bẹghe wẹ. Ọ fian nẹ na. Hai, hai, hai. Kpa. Ẹ o. Wa ye obọ piẹn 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 rre na na. You don tear my work. Huh? You don tear my work. Ẹ wẹ na wa ye obọ gbe kpa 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 kpa. Erriọ iran ya wẹ a? Ya mu iran erria. U na mu iran erria. Okuẹ i gha rre. U vbe mu egbe ne u khian ya ku igho, ne a ya dọlọ ẹre, ne ọ ya dẹ ye iran ẹre. Zẹgbe baba, zẹgbe. De ne u ni dẹ ne a collect ban. Ẹ o. Ebo egogo aban, o vbe do nọ. Ọ vbe oko na, ebo ne ebo. Ya di bread nuẹn. E bread. Ọ ba e bread. Wẹ i di bread ni mẹ. Wẹ. Mẹ rhie bread wẹ. Wẹ i zẹ, wẹ i. Vbe a khian gu rhie, wa ye bread unu dẹ mẹ. Vbene te de bread nọ, ne ya gbe tie owẹ. Wa te ugbo ya gbe tie owẹ, wa, ẹ i mẹ wẹ ya rhie azẹ. Eye. Ọni wẹ wa o, mẹ ya wa de emwi ne uwa mu. Vbọzẹ I na mu awẹn? Ẹghọ, ẹ? U ya ye obọ viọ uwu vbe emianmwẹ a die owa. Ha? U ka, u ye ne u ka khama mwẹ. Vbe u ye mwẹ ra? I ra, ẹ u khian lo. Odaro. Odaro. Baba wa rhie bread, I gha dọlọ ma na re. Di mi na mẹ a na rriọ ẹ. I gha dọlọ ma na. Odaro agbọn mẹ a na rriọ ẹ. Ọ sẹ ẹghẹ ne a miẹn. Ọmọ, ọmọ na ye ya rri isan. U ya rri isan, ẹ? Ẹkuẹ ma kpọlọ sẹ nian. Wa rri isan ba ẹ, ẹko khian na vuọn. Ọ khẹke. Ẹ, ne I rri isan. Ẹ. U ma ghi mwẹ emwa ma da wẹ. Bu ya nẹ vbe dede, u ma lele wẹ. Mẹ i si toilet ni bẹn. Baba, isan wẹ ye wo rre. Ọmọ ne ọ rriọ ni, ẹ i kpa isi isan ni oke. Evba ne Osanobua ra mudia ne imẹ. Isi mẹ, ọ wia, ẹ gu ẹre. Ẹ rhie ni o, baba. A wọ rhie avbe agbọn, isan ni mẹ package. Wa ya miẹn. Oye, lare, I gu ẹ guan. Mọ, odaro, the key presser, ọ mẹ ya obọ. Ya obọ gu ẹ guan na. Oye. Ẹ o, mudia ni la ọtẹn mudia. I ma te nọ wẹ ẹbọ ne u wo, I ma nọ wẹ ọta. Do ya obọ, do ya obọ, ọ ma kan mwẹ. No, sorry. I wẹ ne I khama my appearances. Ne mẹ na ọmwa ni hin. A mẹ ya obọ, ya obọ gu ẹ guan na. So, enu ya khian bọ lele ovẹn khian. Emwi ke rriọ mwẹ vbe orhiọn wẹ no. You are too fine for this one now. Ẹ na ọni gba ọghe wẹ. I want to spend on you. I want to spend on you. Ni a fi igho nuẹn. Enu kpe wẹ wọn. Ma gba ọghe mẹ. Yes na. Wẹ ma. Wẹ mẹ gba ọghe gbe wẹ fo. A must gba ọghe, gba ọghe mẹ. Ẹ do yẹ mwẹ. Wẹ ke na de trouser na. You got that trouser mu jọ na. Oh. Owẹ ibiẹka na. I see. Anyway, lao. I mwẹ ghẹ wẹ. Aghọghọ. Ẹ wẹ ne a fi igho nuẹn, ọ do ghẹ, I ma collect, but I will buy you Range Rover. Okay, muta, muta. U ma vbe collect. Oh, no. But ya obọ ghi. Ifian ya gbe, I ma collect. 5 naira, I ma miẹn vbọ. Ehe, ebi mẹ understand. Because wẹ te iran collect ne uwẹ a ye vbenian na. Wẹ ghi ya obọ a vbe a miẹn different different one, wẹ understand, ehe. A vbe wọ e, egbe te uwẹ da suẹn wẹ. Uwu esu iran nọ vbe wẹ ni na, egbe wẹ gu iran vbe kpọkpan, or gu iran vbe jẹki, or maybe e houseboy khin, because ọmwa ne rere egbe nọ nọ ma khian ye gbe ukpọn yọ na nian. Wẹ ne iran tie trouser na. Wẹ ke na na hian. Uganda. Ẹna, iran viọ ẹre. Keke wẹ lele mi aro wa. Eh? Ọmwa ne ọ jere Range Rover ne uwẹ bu ẹguan na. Yọ ni jere Range nuẹn. Mọ iran ke mẹ ke ma na winna, mọ iran the place. Mọ ẹdẹ ọga. Ọda wa, ọ wa sẹle, ọda wa sẹ baba. Ọda o di key presser, yahoo boy. Whatever. Ẹrẹ ti mu dẹria. Ẹrẹ mu vbe luck ria. Ẹdẹ ne ọ gbe na, a bad luck, baba iwa vbe gbe. Abọ. Ọ ma rhie azigho ẹmwẹ na. Iwa wa nọ vbe mẹ. Wa na ya kue mẹ. Try luck here. Ọkpa kue na ya bọlẹ wa fua. Ọ i Osaboyan ka yo a meeting ya wa ni. Ẹ vbe a ka ye meeting na. Ya ka ye meeting, ne ya zighe late. Ah. Gbe ni, gbe ya wa wu. Ah, ya wa wu mẹ. Ẹ vbe mẹ a khian. Ugbẹrri. Oye. Mate. Wa rrie. Uwẹ te vbe mẹ kpa nene uwẹ wa lẹ fua. Amade. Made, wẹ wa rrie. Yeah. For your good applications element for inculcate me. Imade. I'm Queen Lampo. This, iya vbe ladian. Uwẹ ni ọ vbe nian. That's my name. Queen Apio. Queen Iye Lampo. Mọmọ igho nọ ma. Queen Lampo. Who are I say? What is the meaning of the questions? And equals. Made mẹ wẹ gbele ebo yan. Isi iwinna rrie wẹ a rrie ẹdẹrriọ, ọ ma kha. U feli. Ebo nọ, ọ ma gu wẹ zọ eva. Ah? Ye, wa ma mẹ na wa nẹ ti mẹ. Ẹhẹn, ọghọ ni, don't equate me with it at all. I know my figurity. So, enu a do wẹ ma wẹ, eri ne, no, don't instigate me. Alikozi. What's the meaning of that? Do you know I'm a graduate? Do you know that? Made. Uwẹ tama wẹ. Ọna enu do nodẹ. Enu wa do nodẹ, I wa ghe wẹ. Ẹ na. Enu wẹ do nodẹ, ẹ na a ki wẹ kpẹ. U ye ghe mẹ. They have already have appointment. They have, yeah, yeah, yeah. What is the meaning of the questions now? Why you instigated me because of say wetin? Instigated. Asosi. Mono be bed. We are. No, you know Nigeria, we have to go, we are into fees. Liverpool. Osanobua, erha ima de khian. A wẹ ọgua Queen Lampo, de ne ọ vbe Queen Lampo vbo? Osanobua mẹ. A wẹ miẹn aro ye ẹmwẹ ọvbokhan na na. Made! Made! Ne una sẹ edian na, ya ye ghẹ tabẹ mwẹ. Oo, emwi ẹdẹ ro. Ima vbe tota, okhian vbe ye fi owa, ebi ka ni iran rrie sukuru. Yọ ji. Ya vbe sua West edian na, ya ko rhie ọta kherhe kherhe. Uwu ma gbe ne ọga. Tua, tua tọ. Wẹsi, okhian ne ọ khian vbe owa mwẹ, okhian ne ọ gba ẹre. Wẹsi, wẹsi, kene. Rhunmwuda, mẹ te vbe a zọ ẹvbo iyo wẹ, I gha sẹ ọghuẹ. Ọ mwẹ iyo ne ima gba zẹ. Ẹfẹgigiẹ ne ọ khian na, wẹ ma vbe ghẹ ẹre. Ẹfẹgigiẹ, iya, te wa gba ẹre ya na. Ya ru epa. Eh? A khian fo. Wẹ te fẹ giẹgiẹ. Aya. Yahoo. Ni fẹ giẹgiẹ. Wa rhie obọ yọ piẹn, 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 piẹn. Wọn wa sa kua yi. Ọ i mu ni wẹ nẹ. Oya. Iya, wa gu mwẹ mwẹ. I mu ọnii yẹn. Ah. Eni wa ye. Eni a ye ma. Iye tenant wẹ. Ee, wẹ miẹn na. Ọmọ, ọmọ, ọmọ. Zẹvbe ni I ka de bọ do ba miẹn. Uwẹ wẹ I mwẹ ọmọ okpia, ọnii ọ kakabọ ya di mwẹ. Ovbi mwẹ ne okhuo, I vbe do ghe, I na do gu ẹse yọ, ọkpa na wẹ, ọ khẹke, imẹ vbe he vbọ, I na nọ gualọ boy, ọvbokhan okpia. Ne ọ wẹ ja, ne ọ wẹ ja ru, ọ friend ẹre. Ọ i ma vbe mwẹ. Mẹ levba. Godo a bọ zọ. Ih, Osanobua. Ẹ nọ. Ẹ nọ ta. Ro orhiọn uwẹ wẹ vbe ghẹ. Vbene ọ ghi mẹ je. Ẹmwata nọ. Ọ wẹ tie fẹ gẹgẹ, ọ na kpa wọn diọn. Yahoo, Gmail. Ji. Wẹ ma ọnii vbọ, wẹ ma ọnii. Mẹ ni ye vbe ru wẹ. Ọnii ji mẹ. O, wa ta. Ọ ma gu wẹ mẹ ru wẹ nẹ. Ah! Ọ ghi mẹ tobọ mẹ vbọ, mẹ jo nẹ. Ẹmwata. I ru wẹ nẹ, imẹ da la ọna. Wẹ piẹn, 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 piẹn. Wẹ ghi mọ ba vbe a na miẹn igho. Iyi. O brother. Ego. Ego mẹ i mu ghẹ ya ye obọ kan. Ugbete. Iya, I ru wẹ nẹ mẹ piẹn nẹ na. Eh? I piẹn nẹ. Ẹhẹn. Ẹ o. Mẹ sẹ vbe yọ wẹ wa, u je sukuru. I je sukuru, I gua gbẹn gua tie. Kakabọ, ọ ghi mẹ vbọ, mẹ gua gbẹn. Mẹ sukuru nọ, wẹ no give A ma wẹ. Ẹhẹn. Wọ khẹ do vi mobọ yọ. Ẹ gbokpo, ẹ do wo yọn. Mẹ ho ni mẹ, I ya wẹ, ebo tie penetration. Mẹ penetrate. Mẹ penetration. Penetration, ya penetrate uwẹ, uwu zini. Yeah. Mẹ viẹ ladian. Mẹ do ma, mẹ do, mẹ do viẹ ni mẹ. Mẹ do sọ agbẹn. Penetration. Yala, ya, ya. Penetration, ya penetration, ya uwẹ. Viẹ do viọ nuẹn. Carry go. Ẹ na, ya ne kere nu wẹ. Imẹ da suẹn na na. Ẹmẹ la wẹ, mẹ wẹ ye viọ obọ yọ. Iye, a ye viọ obọ yọ na. Ẹ nọ na. Ọna ladian na wẹ. Ẹdẹ ni, ẹdẹ na viẹ mẹ. Ẹ o, ọmọ ọtọkpa ni vbe nọ. Iran vbe khama mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ, ọmwa a ya rrie azigho, a ke miẹn wẹ igho suẹn rre vbọ. Wẹ ru wẹ nẹ, ẹmwata nọ. Avbe ne ọ ma ye Ẹdo ne ọ wẹ ọba mose, ra ẹguae mose, eni khin. Mẹ ru wẹ nẹ, erriọ te vbe ka ro, a wa tama mwẹ, I wẹ, iye, ya na miẹn ọmwa ya, mẹ ra emwi ye. Wa ye, I ru wẹ nẹ na do rẹn wẹ, oghe rrọọ, ẹ i hia. Ẹ o, ebo wẹ rri, see is believing. A mwẹ sọ ẹre nẹ. Ọni fabari, fabari. Fabari, fabari. Wẹ vbe sẹ, wẹ vbe sẹ da sẹ bo. Iya, iye, boarding school yo. Ah, ekere, ekere, a ma wẹ. Iye, iye, bi ekere la yo. A rrie azigho vbọ. Ẹmwata. A yọ ma wẹ. Esọ wẹ, I ma kha wẹ rrọọ o, na ọ mwẹ esẹ, ọ ghi ma wa piọ, ọ wẹ piọ. Ọ kpe. Wẹ, a ka ye na wia wẹ. Ẹ, mẹ nọ ya. Ẹ, te wia lele wẹ. Ẹ, ya. I gba ẹgbọ ọmwa, vbe ọ ghi ma, I ma sa vbe ẹgbọ ọmwa. Ẹmwata. Rri nọ, piọ. Iya, ibiẹka na gie ọnrẹn. Iya, emọ ne ọ wo sula. Emọ ne ọ gbe. Ẹhẹn, di rọ ghi, di rọ ghi vbe nọ. Ibiẹka na, iran wa viẹ ẹkpo nẹ vbe ovbi ọrriẹ kioka. Iran gu mwẹ mwẹ, iran ru yogo, yogo, yo. Iran deba ni yọle na ya fẹfẹ, wa ghi san fiẹn, fiẹn, fiẹn vbe iwe. Uwẹ wa ti iran du iran na. A ma rre nẹ. Ma si iran, ọ ghi ma tọ ghi ma vbe dian. Mẹ vbe mu egbe nẹ, ne iran rhie quick notice iran. Quick notice. Ọ wa sẹ. Yangan, yangan, yangan. Edian ẹdẹzẹ ye, a rre dian ne uwẹ siẹn siẹn rre dian na. Ena wa rẹn mwẹ o. Obọ na vbọ. Gia ghi so kua. Gia yẹn fun. Ẹ, wẹ ne a gualọ yọ vbe amọ kosu ya gbọ. Ẹ, ọ ghi ma gha ta ni, ẹ gbe okuo. Bu mwẹ la wẹ ne vbene I ka ta. Mẹ penetration nẹ, mẹ bu wẹ dee. Ẹmwata, ge penetration ni gẹ clear o. Ẹ, wẹ a ka install yẹ. Ya ka ji moto kpa nẹ. Ah. Wẹ do ẹghọ ma na. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Wẹ se vbe ta na. Ẹ, wẹ, a ju udo amavẹn. Amavẹn. Iro ni. Ẹ wẹ ri awa ya ta no wa fo. Ẹ o, ya. Sugar, sugar, bezo. Uwẹ wa de hẹ reason. Vbene I ya fi wa ya like wẹ. And I wa like vbene u ya brutalize mwẹ, vbene u ya muẹlize mwẹ. Yo, wẹ gbe ya wa rre ye ẹghẹ. Ekpa te wa khin wẹ, wẹ te wa mu, iye ni wẹ wa te wa de yo. Wẹ si. Just that, ebo wa gbele na, ma understand vbọ. Ebo wẹ na, wa mo olu mo otọ. A bọlọ ri, a kẹrọ kede. Ọni e di faculty nọ rọ. Faculty na? E faculty vbe ni hin, e de gu yọ ni, ori oje. Nu la, nu wa manage, eh. Ọmọ ni asha, e dey need to tie wẹ, but for now, wa dey busy for now. Ah, you know, we are near the year again, and wa brutalize the year again. Oh, onye ọkpa vbọ. Mẹ ma na tie uwẹ, wẹ ba je okua na. Ye tie uwẹ ne uwa do a dee. Erriọ nọ, ẹ je sisi ya e. Egbe mẹ vbe ru kẹ o. I wa like ne u ya te brutalize mwẹ na. Ah, u kẹ vbe tie wan vbe nian. Mẹ dey busy, eh? No. Iwọ vbe ya rre o, ya sobọ vbe khu. Vbe ma? Ah, onye ọkpa vbọ, wa ni vbọ, e vbọ ni. Take care. E fi emwi ye sink vbe vbo. E fi emwi yọ ne uwa khian, ma tie wẹ rre. Ah, isi mi rre ebo na vbe ye, ọ ma danmwẹ nẹ. What a man. What a heartbreaker. What a heartbroken. Ah, wow. Ọna ne unu ya bu, ne ya fi vbọ, ne ya hama. Ọna ya piẹn ne igho lare na. Emwi wa bun vbọ o, emwi wa gbẹn na, gbẹn na, gbẹn na, wa lele. Igho ladian, igho ladian, igho ladian, igho avẹ ladian. Ebo, make you show your face, show your face. Wẹ rhie wẹ ladian, I wan see your eye o. Baba, vbene a khọ emwi na yi? Eh? I khian hama. U khian hama laptop? I wan hama money for here. Wẹ na hama? Ọmọ mu wẹ khian. Ẹ gbe gbe kha ya ku ku na. I no understand o. Na you no dey hama. Na mu mẹ. Agbọn na gba ma o. Hey! Ene ovbi mẹ ya hama, ne imẹ wa vbe hama kherhe nian, igbọvọ ma rre nẹ. Igbọvọ wa suẹn na. Ghẹ, wa wẹ ne u kpa ye owa na rre, u ya gualọ owa ruẹ, emwa ghi gua. Usumọ rre obọ ka kọmputa ruẹ, u ya bọ owa ruẹ. Babala, Osaboye te gualọ. Osaboye. Na my pikin be that o. Imẹ ghe owẹ nọ. Mo bi Osaboye. Imẹ ghe ra hin, kọ avadọmọ tọkpẹ, tọmọsa. Hey! Mẹ wọ biẹ ọe. Babala, ọ rre owa. Osaboye nọ khin, ọ rre Osaboye. Osaboye ne ọ rre owa na ẹghẹ iha. Osaboye gbe wan. Osaboye will not kill me. Osaboye! Baba, ọ kpọnmwẹ nian. Osaboye! Sa. Are. Osaboye. Afa. Baba, gie mwẹ na, na, tuan, erha mwẹ. Ka tuẹ nẹ. Ọmọ kere ya introduction. Wa mu dede, dede de. Ọni sẹ baba, ọ wa vbe suẹn owiẹ na. Wẹ kpọnọ sa wa sẹ. Ẹ o. Ọmọ ya. Ogbe bata na. Mo fi emwi nian. Ẹ de vbe issue. Osaboye, wẹ ma size wẹ vbe ki. Wẹ a like you, ma size wẹ tala wẹ. La owa. U rhie la owa. Papa, wo dia wise, wo dia wise. Mo mo wẹ khian. Nde gbede bu wa du du gese. Eh? Ala ọni sẹ. Hey! Ma rhọkpa vbe owa na na. Mu ma rhọkpa ma vbe owa na. Hey! Awa! Hey! Ọmwa ọkpala wa na na. Ọmwa ne ọ wa mi ne ọ viọ. Baba Buwa, da wa kede. Baba ne baba. Iye ne ya vbe gue gue re. Ọ gha gbe wan ile ajuwa. Stress yan ni ma baba. Ai. Iye mwẹ. Wa o. Iran ma rhie evbare ne uwẹ vbe ke uwẹ ke de vbe. Ighi ru. Ukpa rhie evbare dẹ. Etian wa tu. So, get up, get up. Go hustle. U ma rere kpaegbe, wa ye kpa wẹ. Ya vbe tu wa fan. Get up, get up. Go hustle. U ma rere kpaegbe. Wọ rhie evbare ne egbe, iran egbe fo. Ilẹ ne baba ẹghe o. Akpọnmwẹ Osanobua wẹ, o emwi ọ khu ọmwa wẹ dinmwi. Kabọ, ilẹ ne baba. Ẹ tobọ uwẹ ma rẹn wẹ, u khian miẹn emwi rhọkpa iwinna ne uwẹ ya rhie obọ yi. Ah, ẹghe o. Wẹ ma rẹn wẹ, iran khian ye uwẹ gbe izọbu mu fua. Ọkpọkpa iran mu mẹ a gbe, mẹ vbe piẹn nene emwi. Ya wa ma da bu iran, wan spoil my work, wan spoil my work. Rhunmwuda ọzuọ ni kẹtin ẹre u khin. A wẹ ne u gha rrie odaro, wẹ a rrie iyeke. Mẹ miẹn ebo sugba ne owa ni, rhunmwuda evbare owa baba. Owa gi mẹ le evbare ye otọ rhunmwuda wẹ, owa gu mwẹ nẹ ye otọ rhunmwuda wẹ. Wa ẹ wa rrie evbare, tobọ wẹ ya le, wa wa vbe le, wa vbe rhie fo. Ẹ a sọ kpa vbe wa sọ. Ẹ i re wẹ yi na. Ẹ i re wẹ yi na. Baba, emwi a gualọ emwi ye. Wa gualọ emwi ye. Ọmwa gi mẹ le. Wa ye ne ẹbiẹ wa sọ. Igu wa gi mẹ le evbare ye otọ nian rhunmwuda wẹ. Ọmwa gu mwẹ nẹ ye otọ rhunmwuda wẹ. So, ya ghẹ evbare wa tobọ le nuẹn, ẹ ni mẹ le. Ẹki mwẹ. Te ọ nẹ ne ọ gualọ emwi ghi mẹ, emwi ya te mu kherhe. Kata ba. Ìyẹn ìlú rẹ ba nẹ. Ayé mi ò dé wọ. Ẹ o. Otiti kẹkan nọ, wẹ wa unu ẹ wa ta nọ. Ìyẹn kinu rhie. Ẹmwẹ ne u ta rre, ẹmwẹ ne ọ gba ẹre nọ, ẹmwẹ ne ọ ta nọ. Vbene I ya vbe iye ẹkẹdẹ ra dee. Nene ẹki ne uwẹ vbe do na, ọ vbe ya support ni. Ọ na vbe rhie ya le evbare, ke na vbe rhie nene rhie yọ, ọ dia, ọ dibo. Emwi ọkpa nọ khian khin wẹ, uwẹ wẹ, iwinna ima ni, ke ima gba nẹ, iran ma sa. Wa zin egbe. Do ke na ghi gba, iran na ya mwẹ osa, ya vbe gualọ kherhe vbene, vbene ba wẹ. Erriọ a ko ya manage, eya vbene ọ ye. Ẹhẹn, rẹn vbe ghẹ Usọkẹn. Ọladia, ọ gha sẹ iwe odọ ni.